Kita nak pergi pada 7.1b. Ini menarik. Ini saya rasa benda baru ni. Mungkin you tak pernah, saya rasa you tak pernah belajar ni sebelum ni. Pernah belajar istilah tentang conjugate acid, conjugate base, kan? Ini satu benda yang baru. Jadi dalam this 7.1b, apa yang saya akan ajar pada you all, yang pertama, saya akan ajar you all apa itu conjugate acid, what is conjugate base, and then yang kedua, macam mana kita nak identify mana satu conjugate acid, mana satu conjugate base according to Bronsted-Lowry theory. Okay? So let's check them out. Okay. So bila kita sebut tentang conjugate acid base pair, kelas conjugate acid base pair. Apa maksud conjugate acid base pair? Pasangan acid base conjugate. Okay, kita ambil contoh di sini saya menggunakan dua contoh. Acetic dan acetate ion. Okey. Kita tengok. Okey, kelas, antara dua ni mana satu pasangan conjugate acid? Mana satu acid, mana satu dia punya conjugate base? Of course kita kata acetic acid adalah conjugate acid sebab dia adalah acid. Sebab dia adalah acid, bukan conjugate acid, dia adalah acid, weak acid, dan acetate ion ni dia adalah dia punya conjugate base dia. Kan? Itu dia tekan conjugate acid base pair. Dia macam ni tau kelas, ingat macam ni. Every weak acid dia akan ada dia punya pasangan conjugate base. Every weak base dia akan ada dia punya pasangan conjugate acid. Saya ulang balik Every acid dia ada pasangan conjugate base, every base dia ada pasangan conjugate acid. So apa sebenarnya pasangan ini kan? Apa itu conjugate acid base pair ni? Dia macam senang je Conjugate acid base pair ni kelas. Okay, kalau kita tengok kat sini. So apa dia? So this pair actually adalah two species are conjugate to each other. Okay, are conjugate to each other when both of these adalah differ in terms of whether they possess the transferred proton or not. Okay, contohnya. Contohnya kan macam saya tunjukkan pada you all sekarang ni. Okay, sekarang kita tahu weak acetic acid ini dia adalah weak acid. Okay, acetate ion dia adalah dia punya pasangan conjugate base dia. Okay, kalau kita nak balik pada the definition here, apa itu conjugate acid base pair? Dia adalah two species. Betul lah, two species. Kita ada weak acid, kita ada dia punya conjugate base. Kan? And then, apa beza antara dua ni? Okay, apa beza antara dua ni? Bezanya adalah, acetic acid, dia ada apa? Dia ada proton. Kan, dia ada H+. Dia punya conjugate base, dia tak ada H+. Sebab tu dalam kes kat sini, itu beza antara dua ni. Biasanya kalau pasangan conjugate acid base pair ni, satu akan ada H+, satu tak ada. Nampak tak? Tetapi dua-dua itu adalah pasangan conjugate acid base. Ataupun sebagai conjugate acid base pair. Okey, tak apa. Kalau you masih tak clear, kita tengok contoh nanti kejap lagi. Okey, tengok contoh ni Tengok contoh kat sini. Kita ada ammonia reacts with water. Okey, kita dapat ammonium dan hydroxide. Okey, sekarang kita tahu ammonia ni apa? Ammonia adalah weak base. Kan? Ammonia adalah weak base. Sama juga dengan air. Air adalah weak acid. Okey, air adalah weak acid. Jadi sekarang kita tengok apa jadi dalam this reaction? Ammonia akan jadi apa? Proton acceptor. Kan? Ammonia akan terima proton daripada mana? Ammonia akan terima proton daripada air. Jadi bila ammonia terima proton daripada air, apa jadi pada ammonia? Ammonia dah jadi ammonium. Kan? Ammonium. While water dah jadi hydroxide. Sebab air tadi dah dermakan dia punya protons, jadi air dah tak ada proton. So bila air dah tak ada, air dah hilang dia punya proton, that's why air akan jadi hydroxide. Hydroxide ion. Dan kalau tengok dekat sini, ammonium ni, kelas, actually adalah apa? Ammonium ni sebenarnya adalah conjugate, sebab dia datang daripada mana ammonium ni? Ammonium ni kan datang daripada ammonia. Jadi kalau ammonia adalah weak base, jadi sebenarnya ammonium ni adalah conjugate acid. Conjugate acid of this ammonia.
So ini yang kita katakan sebagai ammonia, dan juga ammonium ini dia adalah pasangan conjugate acid base pair. So ingat every weak base dia ada dia punya conjugate acid. For the case of water, since water adalah weak acid dan water produce hydroxide kan. Jadi sebenarnya this hydroxide pula adalah conjugate base of this weak acid. Maksudnya hydroxide adalah conjugate base of water. Okay, kan itu tak apa yang definition tadi, apa itu conjugate acid base pair? Yang membezakan antara dua dalam pasangan tu apa? Satu ada proton, satu tak ada proton. Cuba tengok sini, ammonia. Ammonia tak ada proton. Ammonium ada proton. Sebab tu pasangan ini adalah pasangan conjugate acid base pair. Sama juga dengan air. Air dan hydroxide, air ada proton. Hydroxide tak ada proton. Nampak tak? So ini juga adalah pasangan conjugate acid base pair class. So itu macam cara untuk kita nak identify. Okay, apa itu conjugate acid base pair tadi. Dan kalau you tahu tadi, yang saya mention tadi kan, setiap acid base reaction, dia juga akan produce acid base juga sebenarnya. Contohnya kalau base 1, in this case ammonia, dia akan produce acid ammonium because ammonium is acidic. Dan kalau air, dalam this case air kan adalah acid kan, sebab dia bertindak balas dengan base. So air bila bertindak balas dengan base, dia akan hasilkan base. See? Okay. Jadi dalam case ni nampak nampak bila kita ada base, dia akan ada pasangan conjugate acid. Bila kita ada acid, kita akan ada pasangan conjugate base. Jadi macam inilah base dia ada dia punya pasangan conjugate acid dia, while acid dia akan ada pasangan conjugate base dia. So ini kita sebut sebagai conjugate acid base pair class. Okay. Right. Jadi, so ingat keep in mind this, every acid has a conjugate base. Ingat every acid, dalam suatu acid base reaction, acid akan hasilkan conjugate base, while base akan hasilkan conjugate acid, ataupun dia akan ada pasangan conjugate acid dia. Okay? Right. Terusnya. Ini pula contoh untuk acetic acid dengan cyanide. Okay, kita tahu acetic acid ni apa? Acetic acid adalah acid. Kan? Dan cyanide in this case adalah base. Kenapa? Sebab dalam itu pada reaction dia, apa jadi pada acetic acid? Acetic acid dah dermakan dia punya proton pada cyanide. See? Dia dermakan proton pada cyanide. Sebab tu acetic acid jadi acetate ion. Dan cyanide jadi apa? Jadi hydrogen cyanide. Nampak tak? Jadi maksudnya that's why acetic acid adalah acid, cyanide ion adalah base. Okay, so bila acetic acid adalah acid, so bila dia dermakan proton, dia akan jadi acetate ion. Jadi acetate ion ni apa kelas? Acetate ion ni akan jadi apa? Apa pasangan dia? Kelas, come on. So acetate ion akan jadi conjugate base. Okay, conjugate base. Okay, for this acetic acid. Nampak tak? Ini pasangan dia. While cyanide tadi pula adalah base. Okay, so base akan jadi apa? Dia akan bertindak balas. So dia akan menghasilkan hydrogen cyanide kan? Jadi in this case, dia adalah conjugate acid for this cyanide ion. Jadi ini dia punya pair dia. Maksudnya acetic acid, ini dia punya conjugate base. Okay, cyanide adalah base. Ini dia punya pasangan conjugate acid class. Okay. And then the next example, kita ada ammonium and sulfide. Okay, class. Saya nak you all identify dulu. Ammonium dengan sulfide. Mana satu acid, mana satu base? Come on, anyone? Between ammonium and sulfide. Ammonium acid. Kenapa you kata ammonium acid? Yes, proton. Nampak? Okay, dia senang je kelas. Macam ni, you all tengok apa tahu? You all tengok dia punya products dia. Tengok pada products. Tengok apa jadi pada ammonium. Ammonium jadi ammonia. So bila ammonium jadi ammonia, apa maksud dia? Ammonium dah dermakan dia punya proton. Ammonium dah kurang satu proton. Dan proton ni dia bagi pada siapa? Proton itu dia dah transfer kepada sulfide. See? Maksudnya sulfide ini adalah proton acceptor. Jadi bila ammonium is a proton donor, maksudnya ammonium adalah acid.
So bila ammonium adalah acid, maksudnya sulfide di sini akan jadi base. Dan kita dah bincang tadi, every acid ada dia punya conjugate base. So nampak tak? Bila ammonium jadi ammonia, ammonia adalah base kan? Base. Dan ammonium datang daripada mana? Ammonia datang daripada ammonium. Jadi maksud dia, this ammonia here adalah conjugate base of this acid, ammonium. While this HS minus ni, okay, ini pula datang daripada mana? Datang daripada apabila sulfide terima proton. Kan bila sulfide terima proton, dia jadi HS minus. Dan apa beza antara HS minus dengan S2 minus? Ini ada proton, ini tak ada proton. Sebab itulah dua-dua ni juga adalah pasangan, okay, conjugate acid base. Okay, that is how kelas ni kita identify. Biasa soalan dia akan bagi macam ni lah, dia akan bagi pada satu acid base reaction punya equation, and then dia akan minta you identify manakah acid, mana conjugate base dia, mana base, mana conjugate acid dia. For example, macam soalan tutorial you all lagi kita bincang soalan tutor you all tu. Okay, jadi ingat kat sini kenapa tadi saya dah mention tadi kan, kenapa suatu base itu mesti kena ada lone pair, sebab this lone pair electron lah yang akan bind the protons donated by this acid. Kalau base tak ada lone pair, H plus tu nak pergi mana? That's why untuk satu base dalam acid base reaction, so base ini must have this lone pair electron, so that this base dia boleh gunakan dia punya lone pair electron untuk bind dengan this donated H plus tadi. Okay, so ingat tu kelas okay, right, kita pergi pada your tutorial question. Okay, so kita tengok soalan nombor 1B kelas. Question 1B, dia minta soalan ini adalah identify the conjugate acid base pairs in each of the following reactions plus. Kita ada 3 reaction dekat sini. Okay, jadi untuk memudahkan kita punya discussion ni kelas, kita buat macam ni saja. Untuk conjugate acid, okay, conjugate acid kita labelkan sebagai CA. Untuk conjugate base kita labelkan sebagai CB. And then acid A, base B. Senang je, cepat sikit kita nak buat discussion. Okay, kita tengok yang pertama. So kita ada acetate ion, hydrogen cyanide, acetic acid, cyanide ion. Okay, kita tengok pada the left side of the given equation dulu. So antara acetate ion dengan hydrogen cyanide class, so which one is acid, which one is base? Come on, anyone? HCN acid. Okay, HCN acid. So ini base lah. Okay, kenapa you kata HCN acid? Kenapa HCN acid? Kalau according to Bronsted-Lowry. Sebab dia apa? Donor proton. Yes, betul. Tepat sekali. Sebab HCN, kalau you tengok apa jadi pada HCN, hydrogen cyanide, dia jadi cyanide ion. Kenapa dia jadi cyanide ion? Sebab dia dah lost dia punya proton. Dia dah derbakan dia punya proton. Dan proton tu pergi mana? Proton tu pergi pada acetate. Jadi acetate ion terima proton. Sebab tu acetate ion adalah base. Nampak tak? So that's why hydrogen cyanide adalah acid, ini adalah base. Jadi kalau acetate ion adalah base, mana dia punya pasangan conjugate acid dia? Mana pasangan conjugate acid? Which one? Acetic acid ataupun cyanide ion? Conjugate acid class. Yes, betul. Conjugate acid adalah acetic acid. Jadi maksudnya ini adalah base, ini dia punya conjugate acid dia. So kalau ini conjugate acid, automatically yang satu lagi ni adalah conjugate base. Betul lah, sebab cyanide ni, dia apa yang membezakan cyanide dengan HCN? Bezanya satu ada proton, satu tak ada proton. So kan itu dikatakan acid conjugate acid base pair ni. Satu ada proton, satu tak ada proton. Itu yang dikatakan pasangan conjugate acid base pair. Sama juga dengan acetate dengan acetic acid. Acetic acid ada proton, dia ada H. Acetate ion tak ada proton. Nampak tak? Itu dikatakan conjugate acid base pair. Okay. Okay, so bagus. Tahniah. Okay, dah habis. A. Next. Tengok B pula. Okay, B. B ni saya suka contoh ni. Sebab apa kalau you tengok dekat dia punya reactant side dia, kita ada dua ion yang sama. Kita ada dua-dua ni bicarbonate
So ini pun bicarbonate. Apa maksud dia kalau macam ni? Apa maksud dia? Come on. Apa maksud dia ni? Kalau macam ni, macam mana kita nak tentukan ni? Siapa acid, siapa base ni? Hypoteric. Jadi maksud dia, yes, good Sharina. Maksudnya, kelas yang lain-lain ni, kalau jumpa kes yang macam ni, dia maksud dia apa tahu? Maksud dia inilah kes amphoteric lah. Macam air tadi, ingat tak air tadi? Air kan boleh jadi acid, air kan boleh jadi base kan? Dalam kes ini, bila you diberi dua-dua benda yang sama, maksudnya satu bicarbonate akan jadi acid, satu lagi bicarbonate akan jadi base. Jadi satu jadi akan derma proton, satu akan terima proton. Okay, let's say lah, katakanlah untuk kita baca daripada kiri kan. Katalah yang sebelah kiri ni, okay, so ini adalah acid. So bila dia adalah acid, dia adalah apa? Dia adalah penderma proton. So penderma proton, mana dia punya pasangan conjugate base dia? Inilah, maksud carbonate ion adalah conjugate base. So bila ini derma proton akan terima pada siapa? Maksud satu lagi bicarbonate akan jadi base, dia akan terima proton. Sebab kalau tengok bicarbonate ni dekat O dia kan ada lone pair. Ada lone pair. Lone pair itulah yang menerima proton itu. Okey, jadi kalau ini jadi base, mana dia punya pasangan conjugate acid? Apa lagi? Carbonic acid. Dah nama pun carbonic acid class, acid lah kan. Takkan nama dia acid, dia adalah base. Impossible kan? Tu sebab tu kalau untuk chapter ni yang kelas ni, it's better kalau you diberi satu formula tu, cuba you kenal pasti apa nama acid tu, apa nama substance itu, adakah dia acid ke ataupun base. Senang lah kalau you tahu nama dia apa kan. Dalam kes ni, kalau you nak tahu, H2CO3 minus ni, dia adalah nama adalah carbonic acid. Bila carbonic acid, dia akan bersifat acidic lah, acid. Lepas tu dia adalah conjugate acid. Dia memang macam tu kelas. Kalau conjugate acid, dia mesti acid. You takkan jumpa dia base tapi jadi conjugate acid. No. Kalau dia adalah basic, dia akan jadi conjugate base. Okay. So dia macam ni lah contoh kan. Macam HCO3 minus, yes, dia adalah acid. Tapi bila dia jadi carbonate, carbonate ni dia adalah bersifat basic. Sebab itulah dia adalah conjugate base. Okay. And then last, untuk C. Okay, so good ya. Sana semua yang dah jawab soalan 1B. Yang kedua, yang ketiga pula. Kita ada HClO ataupun nama dia hypochlorous acid. Kelas hypochlorous acid bertindak balas dengan methanamin. Kita akan dapat methyl ammonium ion and you akan dapat hypochlorite ion. Okay, so this time between these two, mana acid, mana base class. Okay, kita tengok apa jadi pada hypochlorous acid. Hypochlorous acid jadi hypochlorite ion. What happened to hypochlorous acid? Hypochlorous acid dah lost its proton. Yes, betul. Dia dah donate dia punya proton. Dia bila donate dia punya proton, automatically kita tahulah hypochlorous acid adalah acid. So bila hypochlorous acid adalah acid, confirm lah methanamin adalah base. Satu lagi, kenapa methanamin ni base sebenarnya? Sebab methanamin ni kalau you nak tahu, dia adalah amine. Dia adalah sejenis amine. Amine ni satu organic compound. Ini you akan belajar semester depan lebih detail tentang amine ni. Dan kalau tengok dekat amine ni, dia ada nitrogen. Dan dekat nitrogen ni ada lone pair. Jadi lone pair pada nitrogen inilah yang akan menerima H+ ataupun proton daripada hypochlorous acid. Nampak? Daripada NH2, dia jadi NH3+. Nampak? Dia menerima proton. Okey, jadi apa yang nampak kat sini? Jadi kalau ini adalah base, maksudnya apa? Methyl ammonium ion adalah conjugate. Conjugate apa? Acid. Plus. Yes, good. Conjugate acid. And ClO minus ataupun hypochlorite ion adalah conjugate base. Okay. Right, so itulah dia. Jawapan untuk soalan tutorial 7.1, question 1B class. Okay. So itulah dia. Macam mana you nak identify pasangan conjugate acid base pairs. Right, seterusnya. Okay, jadi ni tak ada apa, just saya nak highlightkan balik sekali lagi. Satu cara lah untuk kita nak identify kan, apa itu conjugate base of the pair. Senang saja. Conjugate base ni, dia punya ciri-ciri dia, yang pertama ada one fewer H. Nampak? Dia akan kurang satu H
dan dia akan ada one more negative charge. Okay, kita tengok contoh tengok contoh. Kita ambil contoh reaction 1. Cuba you all tengok reaction 1. Okay, reaction 1 nampak So sekarang ni kita tengok. Sekarang ni apa dia punya conjugate base? Nampak? Acid HF adalah acid. So fluoride adalah apa? Conjugate base. Conjugate base, betul tak? Nampak tak apa berlaku pada fluoride? Fluoride dia dah kurang 1H, nampak? Asalnya HF. Fluoride see dia ada one fewer H. Dia kurang 1H. Jadi fluoride. And then apa lagi? One more negative charge, nampak tak? HF fluoride dia punya fluorine dia tak ada charge. Tapi bila jadi fluoride, dia jadi F minus. See, dia ada satu, dia bertambah satu negative charge. Nampak? Dia bertambah sebanyak one more negative charge. Sebab itulah fluoride adalah conjugate base. Okey, tengok contoh lain kita ambil contoh mana ni? Okey, kita ambil contoh reaction 6 for example. Supaya tengok contoh reaction 6 ni. Okey, kita ada HPO4 ni, 2 minus ni. So this is adalah satu acid. Sebab apa? Sebab dia dermakan proton. Nampak tak? Dia dermakan proton pada SO3 2 minus. Okay. And then, C. Apa jadi pada HPO4 2 minus? Dia dah jadi phosphate ni kelas. PO4 3 minus ni. Phosphate ion ni. Okay, cuba tengok apa berlaku kat sini. Dia dah kurang 1 H. Nampak? Dia kurang 1 H. And then what else? Dia punya charge daripada 2 minus jadi 3 minus. Nampak tak? Itu dah dikatakan ini adalah conjugate base. So ini satu ni lah, saya rasa satu benda yang menarik juga untuk you all tahulah cara-cara untuk kita nak kenal pasti macam mana apa yang dikatakan dengan conjugate base. Dan kalau you tengok pula untuk conjugate acid dia terbalik. Dia opposite of conjugate acid, betul tak? Okay, kita ambil contoh lah kita ambil contoh reaction 1 tadi. So kita tahu air adalah base. So air adalah base, maksud air akan terima proton kan? Air terima proton. So jadi apa? Jadi H3O+. Jadi sekarang ni H3O+ ni adalah conjugate acid of base tadi. Water kan? Cuba tengok apa beza antara H3O+ dengan air. Asalnya air ada berapa H? 2H. Tapi bila dia jadi H3O+, air dah jadi H3O+ kan? Dah ada 3H. See? Dia punya hidrogen bertambah. And apa berlaku pada dia punya charge? Nampak? Dia ada one fewer negative. Ataupun kita katakan charge dia jadi makin positif. For example, asalnya water kosong. Neutral kan? Dia punya charge. Tapi bila jadi hydronium ion, C dia jadi +1. C itulah salah contoh yang dikatakan conjugate acid. Ataupun kalau kita tengok contoh reaction 6, okay, kita tahu sulfate ni, SO3 2 minus bukan sulfate ni, SO3 2 minus ni. Okay, asalnya dia punya dia adalah base kan. So bila jadi HSO3 minus, tengok apa jadi. Dia bertambah H dia dan apa lagi? Dia punya negative charge daripada negative 2 dah jadi negative 1. Maksudnya dia punya charge itu dah berkurangan daripada 2 minus jadi -1 saja. See, nampak itu dia katakan ciri-ciri macam mana kita nak kenal pasti suatu conjugate acid dan juga conjugate base class. Sebenarnya saya nak highlightkan soalan ni sebenarnya. Ni question 1C ni. Okay, let's look at question 1C class. Write the formula for the conjugate bases of the following Bronsted Lowry acids. Okay, so right now you were given 3 Bronsted Lowry acids. Okay, firstly kenapa dipanggil Bronsted Lowry acids class? Sebab these 3 boleh apa? Ingat lagi tak definition Bronsted Lowry acids? Kenapa these 3 are Bronsted Lowry acids? Come on. Ingat Bronsted Lowry, you kena ingat apa? Proton donor. Kelas, sebab apa dia panggil Bronsted Lowry acids? Because the 3 of these acids adalah proton donor. Betul tak? Nampak? Dia ada H, dia boleh dermakan dia punya H. Ni pun dia boleh dermakan dia punya H. So ni pun dia boleh dermakan dia punya H dia, proton dia. Okay. So kita ada yang pertama, kita ada bicarbonate ni, bicarbonate ion. Okay, kelas. So what happen kalau this bicarbonate dermakan dia punya proton, dia akan jadi apa? Ingat lagi tak ciri-ciri conjugate base kelas? Conjugate base mesti apa? Yang pertama, kurang 1H, lagi? Decrease by 1 charge. Yes, negative charge dia bertambah. Jadi apa berlaku kat sini? Daripada ini, apa dia punya conjugate base dia? Dia akan dapat C
O3 2 minus. Senang je nampak. Buang H, increasekan dia punya charge by 1 minus. So inilah dia conjugate base bagi bicarbonate. Okay, next, ethanol. Ethanol. So ethanol, apa dia punya conjugate base dia? C2H5O minus. Ethanoate. Ini namanya ethanoate. Sorry, bukan ethanoate. Kalau ethanol, yelah, ethanoate ion, you akan dapat this ion. So ini akan jadi dia punya conjugate base dia, kelas. Okay, chlorous acid. Kelas, chlorous acid. So dia akan jadi apa? Cl. So dia buang H, Cl, yes, O2 minus kelas. So ini dia punya conjugate base masing-masing. Okay? Samalah kalau kalau let's say you diberi Bronsted Lowry bases dan dia minta you nyatakan dia punya conjugate acid, you kan buat benda yang samalah. Kita akan tambahkan H dan kita akan kurangkan charge tu daripada sebanyak kita akan tambah 1. Dia punya charge kita kena plus 1. Kalau untuk conjugate base tadi kita kena tambah minus, faham tak? Kita kena increasekan dia punya negative charge by 1. Tapi kalau untuk conjugate acid, kita kena kurangkan dia punya negative charge itu, so dia punya charge itu by minus 1 lah, maksudnya kita kena kurangkan dia punya negative charge. Okay, so itulah dia question 1C class. Right, yes. Nak tanya boleh? Boleh. Kalau yang ethanol tu kan, kita buang yang dekat H5 tu tak boleh Maksudnya C2 tak boleh. Ke kena ambil yang luar? Okay, itulah sebenarnya benda ni, sebenarnya ni organic compound tau. Dia tak belajar lagi ni. Untuk organic dia macam ni, ethanol ni kalau tengok dia punya structure dia macam ni tau. Dia macam ni, CH3, okay, CH2, OH, like this class. Jadi nanti sebab apa, nanti kau belajar ni alkohol, ethanol alkohol. Alkohol ni dia kan organic compound. Organic compound dia ada functional group. Functional group. So untuk alkohol dia punya functional group adalah hydroxide. Hydroxyl ni OH ni. Bila berlaku reaction akan berlaku dekat sini. Reaction akan berlaku dekat OH tu. Sebab tu H yang dia akan ambil H daripada O. Lagi satu, kenapa dia ambil H daripada O? Sebab bila H ni terikat dengan O, H ni lagi senang nak dilepaskan berbanding dengan H yang terikat dengan C. Sebab apa? Sebab H terikat dengan O kan is more electronegative. Nampak tak? O kan more electronegative than H. Bila O more electronegative than H, maksud dia apa? Maksud dia ikatan antara H dengan O dengan ikatan yang sangat lemah, dia senang nak putus. Sebab apa? Sebab H ni akan jadi kurang elektron. Jadi bila nak putuskan ikatan tu lebih mudah. Sebab tu dia akan berlaku reaction dekat sini. H yang dekat sini akan dilepaskan. Tak apa, ini sebenarnya you akan belajar ni next semester sebenarnya. Bukan semester ni. Semester ni, ni just satu contoh je lah. Jadi kalau you tahu untuk alkohol, okay, macam ethanol, this H yang akan jadikan sebagai proton yang akan didermakan. Okay, boleh? Thank you. Okay.